Pa loke ta trata Latinoamérica, Latinoamérica a mira un crecemento remarcabel aña pasa. Sigur un record pa e mercado aki y aki tambe mester para keto na diferente campaña, pero tambe e hecho cu nos a introduci na december aña pasa e vuelonan di LATAM Airlines. Atrobe, parti di strategia cardinal ta, y esaki no ta algo nobo, a dura nos añanan tambe pa por a yega e punto aki, pero pa Latinoamérica, locual nos kier mira ta un Colombia stabil. Colombia tin mercado primordial, importante, pero nos kier mira mas crecemento for di mercado di Argentina, Chile y Peru y Brasil. Dicon? Pasobra e patronchi di gasto tambe di bishitantenan aki ta mas atractivo. Pues asina bo ta compronde tambe e dicon tras di diferente movecionnan di parti di Oficina di Turismo. Mi ta kere cu por lo general nos mercadeo tambe nos ta midi diferente cos y nos por bisa cu e ta exitoso aña pasa y e resultadonan ta papia pa nan mes.